My country people, my people, my people, I greet, I salute all of una according to your time and your location. Una welcome back to our Facebook and YouTube page. I beg, if you never subscribe, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget to put on your notification bell always, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey you go see am. Share, share, comment and like. Who don join our membership, I say thank you. We appreciate una. There's a new development. Small good news don come. Gbas gbos go soon stop if Jerry Ekwesu go allow me. My people, e get the news wey dey enter the media this morning. It's too good to be truth. Something good happen. Una remember wey May Edochie Kingsmen come Lagos. So dem went Ikeja High Court, based on the connection wey dem get through one of their friend. E come tell dem say as May talk say she no go marry again, she put in for divorce, but Yul still dey insist say e no go allow May to go, say May na still im wife. So e come tell dem say e get as dem dey do am, that something can still be done. They can still do something about it, okay? So May Edochie Kingsmen actually came to Lagos without telling May say dem dey come. May even surprised to see say dem dey for Lagos that day. So now, Pete Edochie come call, e come call am, tell am say no, say the condition, the situation never reach like that. Make e no go return bride price for court. Say dem no dey quarrel. They are not enemies. They want to handle this thing with care. After all, that May, she's fine for her house. Like, she's doing whatever she's doing. Nobody is disturbing her. Only say she still dey carry that name, May Yul Edochie. Say make she still keep on to carry the name. Make e abeg. Make dem no take fight do am. Make dem no go court. If person carry person go court, that means na big trouble. Say family don scatter be that. Dem no want court to come into their matter. Dem no want court to settle their matter. Na there May Edochie Kingsmen come say, okay, una no want court to settle matter. Una no want collect una bride price. And our daughter insists e no dey marry again. The other day, Yul went there, still calling his wife. And the one wey e come trigger them lately is about the company, okay? So e get company wey e sign contract for May. That his uncle is aware about the company because May get the contact through the uncle. Wey May uncles, dem get money o. E get one May uncle wey dem say dey work for government house. I no wan mention the name. Dem say it's his uncle. E get the contract that came in and he checked in with the family. He gave the contract to two people. One of the sons and May. Na e give the contract to, but dem say that thing na family person dem wan give am to. Make una dey listen to me o. So when the man come check inside family, dem say dem go give one man and one woman. So e give am to one of his son. That one get wife and children. So e come choose May to give May the contract. So May come write Mrs. Yul May Edochie, okay? So dem come award am the contract. Then the man supposed to benefit something, but dem go pay am to the wife as a family. So na the woman with the husband come know as dem want to share am. That one no come concern the company, but dem need a family person. Dem want to help society. Dem want to help a family man wey dey pay school fees and all that. So na wetin dem open that foundation or that thing for. Na only family person na im dem dey give. So now, as me and una dey talk so, my people, is family man, family person na im dem dey give. Wetin come happen? You come hear say dem give family person see, see, see. So you come go meet his legal team. Come go tell the legal team say make dem use him dey collect money. So him need part of the money. Do you guys see where the problem is coming from? Say him need part of the money wey May take him dey collect as his wife. So those legal team come write to May. Na him May come say yes, good for him because he has asked Yul to give him divorce. That Yul refuse to give him divorce. He have asked Yul to come and collect bride price. Yul refuse to collect his bride price. Still dey call am his wife. So he go dey use Yul dey chop the money. He no go give Yul shishi inside the money. Yul come say he go sue May and he go report am say May lie, claiming to be married whereas she's not married. So na him May legal team come answer say, okay, if she's not married, she's claiming to be married, ngwe sign the divorce letter. If you sign am and she go claim marriage, now you can sue her. If you no sign am and she claim marriage, you cannot sue her. And na him May come say shishi, shishi, kobo, he no dey give Yul. He will never give Yul any money until Yul collect bride price. If Yul collect the bride price, he fit give am that money wey dem pay am as husband. But if you no collect bride price, you no sign, he no go give am. My people, una know say Yul, he want money. Una know say gini, Yul need money so bad. No be wey the legal team come tell am, na there Yul come begin dey think. Think of what next to do. Dey think of what next to do. What can I do now? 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 What can I? No be he come just think, okay, I know what to do. I know what to do. Na he call the papa. Papa oh, papa oh, papa oh. That papa go say, wetin happen? He say, yes, you need to call May people that we are coming oh. Papa go say, this one na Christmas. He say, no, after Christmas, January, call May people. Tell them say I dey come collect bride price officially. Na there papa come laugh. He come say, you, what are you up to again? What is your plan now? I know you pass yourself. Before you dey call say you are ready to collect bride price, something happen. You no just call to collect bride price. You keep quiet. Say because na you say you no want bride price. Now he say, okay, I will call them. He say, call them, call them, I go tell you. Na him Pete Edochie come call the family say, abeg, make dem expect them by January. You say him don ready to come collect bride price. So you come call May say, hey, you can call your people. My papa don call them. My papa don tell them say we will come January, come collect bride price after Christmas and New Year. So you can send the money to me now. Na him May laugh. May come say you and money. So because of the money wey dem say dem go give you for marriage, now you want to collect bride price. So I wish you no say we go give you money, you cannot collect bride price. Now, guys, I go tell una wetin I dey think. Because May and legal team dey do meeting on Friday. Make dem for know how dem work out. I'll tell una about the meeting later. May is thinking something now. May, they said, it's because they say they want to pay him. That's why he's insisting say dem dey go, and dem never go. So now, wetin May go tell am say, if you don sign am, and if you don collect am, na we go pay, not before. Because my mind dey tell me now say, if dem pay Yo, Yo will not collect it. Yes. If dem pay Yo, Yo is not going to collect bride price o. So May will still be stuck. So if I be May, I go like him to sign the divorce and collect the bride price before the money will be paid. We'll sign contract. Yo is broke. He need that money. Yo did not want to collect bride price. I don't know what you think about the matter o, but leave your comment at the comment section. Tell me what you think. Let's discuss at the comment section. I will see you on my next video. Thank you and God bless.